Gat Nyabiɛl mal mi di long, long time, gat ma long time. Ca i̱ thiec ni di nyin ŋuan Gat Nyabiɛl duɔ̱ɔ̱p mɛ bath ni mɛ cä kɛ jiök wun America mɛ lɛ na. Na kɛ business kä America mɛ. Cä kɛ jiök na kɛ business kä America mɛ. Gat Nyabiɛl mɛ kärɛ jɔɔc jɛn thi̱n. Ka kɔ ruac kɔn jɛ lakin ja thi̱n malɛ. Cɛ gɔaa wä ci rɛ jɔɔc kɛ run waŋ gat ma. Mi bɛ ŋäraar kɛ news tɔt cikɛ news ti ŋuan. Taban bakä mi nan, ca Jubɛ ca go̱l ɛlɔ̱ŋ, ca duɔ̱p ca kä ga̱. Kɛn jɛ, kuŋ in trouble ɛlɔ̱ŋ, ji̱ ram mɔ cɛ gɔaa ruac ɛmɔ kä ji̱. Cia law kɔ biŋ la yɔr ikä. Ɛ wä la yɔr ŋä kä wä cia law. But mi wi̱i̱ rɔɔd wä guic la bä la yɔr ŋä kä, kä ta̱a̱ ruac mi nɛn jɛ wä ta̱a̱ ruac ci ji̱ ŋi̱i̱c jɛ ta̱a̱ ruac ji̱ ram yɔr imɛ ŋa̱c ji̱. Ŋi̱i̱c jɛ wä ta̱a̱ ruac. Kä ci yɔr ta̱a̱ nim. Te pany cä ker ci yɔr. Diɛɛr jɔth wä ruac na diɛɛr wä kulɛ nyɔ yɔr. But a wä diɛl, bɛ lɛl kɛ mɔc wä ga̱raar run cuk dee ŋä ci ŋä ga̱raar. Kɛ wä ji̱n, ci guic ni mi na lɛr. So mi lar kä Nuɔri ciɛ guic di guic mi dee lɛr kä ji̱ lap ji̱n kɛ di guic ni mi di thiec kä ŋä lap ji̱n cɛ gɔaa ruac. Mi lar kä kä na diaal kɛn mi thiec lap ji̱n cikɛ la kɛn. So luth la gɔaa ni jɛn. Ɛn mi bä pen wunɔ kɛ ɣän ji̱ ram mɔ ŋi̱i̱c rɔɔdu. Mi ci tuɔɔk kä Jubɛ, thuɔɔk kui̱ tɛk kɛ thi̱n rɛn da̱r rɛw. Kɛl, nɛnɛ go̱rɛ ɣöö bi ji̱ IO, bikɛ kui̱ thi̱n ɛ gɔaa. Intelligent duŋ IO, go̱rɛ bɛ kui̱, kä mɛlɛ rɔɔdɛ mɛ. And then rɛwdɛ min dädiɛn go̱o̱rä ɣöö yɛn Nuɔrä bia guiy bia rɔ pal piny. Man yɛn Nuɔr tiakä Jubɛ bia jalun bia la tiɛɛrɛ kä bia la guɔyɛ. Ɣöö jɛn ɛ bi ji̱ mam ni kɔn la lɛl kɛn ɛmɛ. Go̱o̱r kɛn ɛmɛ bi na mam. Ɛ duɔ̱p ca kɛ gak kä Jubɛ ca diɛl a gak, ca ni di̱t kiɛn a gak wä run ɛ bakä mi nan. Ca na lɛ jiö tɛkɛ UN mɛ bi ben. Tɛ delegate ni UN mi ben kɛn delegate ni nyin African Union te kɔm ben cieŋ dan. Ɛ bikɛ luny jɔw walɛ, ɛ jɛn in gakɛ duɔɔp. Ɛ scenario kiɛn, scenario dɛ bot kɛ inɛ nɛ, tɛkɛ sian in lɛrkɛ. Kɛ car kɛ Jubɛ. Mɔ scenario in diɔk, rɛwdɛ scenario in diɔk yɛn. Bot kɛ nɛ ɛn car, ɛn makamɛ walɛ mɛ ko tɛkɛ makamɛ walɛ. Ko walɛ mɛ tɛkɛ makamɛ. Bot kɛ wun nɛ tɔ wɔ ko naŋ kɛ makamɛ, naŋ kɛ Gat Macar kɛnɛ gaat man, naŋ kɛ makamɛ kɛnɛ gaat kɛ gaat man ti kɔn tekɛ kɛɛl. Naŋ kɛ makamɛ jɛ ni gakɛ nɛ duɔth. Ca duɔth dee la gakɛ kɛ naŋ kɛ dee la naŋ kɛ raan makamɛ ni duɔth ku la gakɛ. Ko mɛ guɛy kɛ jɛ kɛn nɛ secure in Jubɛ. Ca duɔth dee gak. Ɛn duɔth mi dee la gak kɛ duɔth mi wee kɛ. Kɛ dee na jiɔ cuɔrɛ wä kɛ duɔth mɛnɛ kɛ thaa mɛnɛ. Cuɔr la biakɛ jɛ ɛn duɔth mɛ kɛ thaa mɛnɛ ko duɔth mɛ kɛ thaa mɛnɛ tɛ mɛ lɛr kɛ thin. Kɛ tɛ kɛ mɛ ram wa jiɛ tin duɔth kɛ lɛl. Bɛ ji̱ raar bɛ kɛ lɛl. So nɔ dee a lar kɛ na ɛ het dee na a lar kɛ lɛl ɛ dee run kɛnɛ muɔlɛ. Dee kueŋ kä TV dee kueŋ kä lidha wä nɛ yɛn. Cuɔrɛ jɛl kɛ duɔth mɛnɛ tɛ mɛ lɛr kɛ thin. Which is, it will be good. Ɔ, thilɛ kɔɔdɛ walɛ. Thank you. Ɔ, thank you. Ci la thilɛ kɔɔdɛ walɛ. Thank you so much. Thank you. Kuey kai kulaŋ. Okay. Almuhim, ɛ sino ti kɔn lɛl kɛ kɛnɛ tɔ. Ti kɔn in go̱r kɛ wä nɛ ba naŋ ni ŋuan tɔ yɛ kɛnɛ nɛ yɛ dɔŋ dɛ gak kɛ duɔp kɔ tɔ kɛ makamɛ. Thank you so much kɔ ciɛ la luɔy ŋa, ciɛ luɔy ŋa ti wä makamɛ walɛ. So kɛ ti kɔn lɛr kɛ Jubɛ. Tɛkɛ scenario mi lɛ rɔɔdɛ, mɛ ca luɔdɛ ca yɛ ŋa̱c, ɛn wun ɛ tɛm mi go̱o̱r kɔ ba lɛr. Kɔɔdɛ run, yes. Thank you, kɔɔdɛ run. Scenario mɔ tɛm mi lɛr kɛ. La gakɛ ni duɔɔp ɔ kä ba dhɔr lɛ ga̱ cɛ kɛ walɛ mɛ kɛ run bi wɔ tɛ kɛ makamɛ kɛ ba duɔɔp tɛ makamɛ ba duɔɔp tɛm mi lɛ rɔɔdɛ. But kɔn lap nɛ patient, ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛ tɛm bi rɔ lɛr, lakin kueynɛ jɛ nɛy. Tɛm bi rɔ lɛr, but kueynɛ jɛ nɛy. So yɛn ji̱ IO intelligent dun, jakä jɛ kä ɣöö bumɛ. Yɛn ji̱ IO intelligent dun, ɛ lap security intelligent, jakä jɛ kä ɣöö bumɛ. Jakä jɛ kä ɣöö bumɛ intelligent ko̱n di lar kɛ di ɣɔɔ dak kɛ yom, di ɣɔɔ bak kɛ yom kamis. Kä dee na lɛ wä tey ni kɛ yom ji̱ mɛ makamɛ. Nɔnɔ tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɛ ci thar jɔc. Kä mi kɛ delegate ni nyin UN, kä ci thar jɔc ɛ gɔaa bä. So min dee lar yɛ wun ɛn yɛn intelligent, yɛn ji̱ IO ti intelligent ni ti kɔn in ti cia rɔ pal piny. Mi cɔal sleep intelligent ti kɔn in cia rɔ pal piny ti guɛy ɛn amath. Kɛ ci kɛɛl kɛ ci rɔ pal piny bä kua ci rɔ pal piny thin ɔ kui̱ na math go̱rɛ wä bia na la inform kɛ ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ cuɔrɔ bi käm ni ɣä lɔc jun. Ɛ kä ciakɛ lɛ na ko mi ciakɛ lɛ na ci na kɛ bi ŋa̱c kä ci na bi ŋa̱c ɛ ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ba lɔŋ kä Unity State, mal mi di lɔŋ kä peace kä Unity State. Jɛ dee lar yɛ ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ wunɛ nɛ tɛkɛ mɛ lɛ rɔ kä Jubɛ. Ba tiɛrɛ walɛ mɛ kɛ run kɛ muɔlɛ mɛ mi tɛkɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ ci mɔ clear kä tiɛrɛ rɔɔdun jɛ dee bɛ mi dee lar yɛ. Thuɔp wi̱i̱ duɔp ca kä gam. Ɛ yi ŋuan lat kɛ na but cakɛ käp mi ŋa̱c yɛ ŋän mi ka̱pɛ ni ɣöö tɛkɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ma liŋ lɛp. Kä bɛ jɔɔy kä mɛ cɛ liŋ lɛp. Mi lɛp cu mi dan cɛ jiɔn ka da̱r ɔ bakɛ lɛr kä liŋ lɛp. Cɛ jiɔn puɔ̱nydɛ kiir puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ jɛ riɛk bakɛ mɔc liŋ lɛp kɛɛl ku cakɛ go̱o̱r kɛn da̱r ɔ. Ɛ group mi tin jiɛ ti kɔn bakɛ mɔc liŋ lɛp kɛn da̱r ɔ. Ŋäcɛ ni ɣöö te pany jɛn ɛ muc ɛn ni riɛk liŋ lɛp ɛn kiir. Ŋäcɛ ni ɣöö jɛn ɛ wuc ɛn ni riɛk. Ŋäcɛ ni ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛ̈r ɛn ɣöö ga̱rä kɛn ni tɛ jɛn ɛn nɛy ti kɔn ni kua kɛn lɛ muc kɛn ni ti kuɔth kɛ ɣöö kɛn nɛnɛ kɛn kɛ jɛ kɛɛl kä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ riɛk kɛɛl cɛ ŋäc. Ɛn kiir cɛ ŋäc ruac mɔ ŋäcɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ kɛ riɛk dɛ kɛɛliw wa mɛr kɛ jɛ kɛn jiök kɛ jɛ riɛk du kɛɛliw ɛ wut in cua riɛk kä ruaadɛ but ɛn ɣöö jɛn dhaat wä cual kɛ jɛ riɛk jɛn cɛ ŋäc ɛn kiir kä ca ŋäc ɛn ɛkɛ. So bɛ cɛ kɛ duŋ Mugabe mëë dan ni te mëë ŋut cɔl a rɔ kuäär te nyuurɛ jɛn a kuäär kä ca kuäär ya kä ca ku naŋ. A jɛn mi tuɔɔk kä jɛn kiir ɛn wä bɛ ŋut cɔl a rɔ kuäär rɛy duëël kä kuäär ya naŋ rath thɔŋ mi. Ɛ group ɛ ci rɔɔdɛ jiɛm ya mɔ iliŋ lɛp bɔ ba la jiök ni jɛ ŋut ɛ ji̱n kuäär. Ɛ manɛ wä bɛ wä päär ni kɔ bɛ li̱w wi̱i̱ kɔam cɛ kɛ duŋ Mugabe. So ɛnɔnɔ ɛ scenario lɛ rɔɔdɛ ɛ kä Jubɛ. Kä scenario mi wa bun nɛnɛ, good morning, good morning. Scenario mi wa bun nɛnɛ ɛn ka da̱rɛ wä ba kä wi̱i̱ kɛɛl thaban bɛ tekɛ lia̱a̱ ŋa̱cnɛ jɛ, kä bɛ tekɛ lia̱a̱ mi di̱t pey dɛ kiɛn diaal ɛn garä. Nɛy ti kɔn lo̱k kɛ jɛ wä wuɔc kɛ kiir kɛnɛ Gat Macar kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn nhɔk kɛ jɛ wuɔc kɛ kiir kɛnɛ Gat Macar kɛɛl. So min dee lar yɛ ɛ wun ɛnɛ bi ma ji̱ ram ɛ innocent person mi cieŋ inɛ Jubɛ kä ji̱n innocent. La keri kɛ ruɔ̱ŋ cu la ji̱n bi rɔ yuth riŋ i̱ thuk kɛ bi rɔ yuth riŋ i̱ tɛ gua̱a̱ wun riŋ i̱ thi̱n. Gua̱a̱ ni wä kɛ ruɔ̱ŋ mi yi ker. Bi ka̱a̱th ku bikɛ kuany na ma̱a̱th. Bi ker bi ɛ jɔl kɛ guɛy ɛ wä la mi la luthi. Kɛ jɛn juɔmɛ rualɛ kɛ run kɛ muɔlɛ. Cu la luthi la muc rɔɔdu kɛ gua̱a̱ mi tɔt bi ɛ jɔl guɛy ɛn dhɔr wɛɛdi kɛ wäär bi ker bakɛ bi ɛ guiy ɛn dhɔr wɛɛdi. Kɛ la ker kɛ wäär mi ji̱ ram la jiɛc kɛ thaa 5 ker kɛ run waŋ bi ɛ jɔl guɛy ɛn dhɔr. Gurɛ lɛ yeri nyi rɔɔdu yɛ wi̱i̱ raar ni yɛ wi̱i̱ jal kɛ ciök ku raar ciɛ wä ni ji̱n ciɛ bi wi̱i̱ kui̱ mi ni bi kulɛ ca luny bi kulɛ muc kɛ 5 ni ti kɔ ma ji̱n wi̱i̱ lɛth. So without that cu rɔ pär yuth lɔr ɛ riŋ i̱ wi̱i̱ kui̱ dee diɛn kä kui̱ mi bi wä jiɛ ca gap bi lɛ wä la victim lɛ bi lɛ wä la gua̱n ram mi nan ba wä muc kɛ riɛk thi̱n. A jɛ ɛn dee nuɔ̱m yɛn ɛ kɔn tiak kä Jubɛ raan ci la ker jɛ bä la yuth ɛ ruk ruk riɛŋ lät raan ci la ker yuth riɛŋ riɛŋ lät no go̱rɛ wä bi jɔl kɛ guɛy ɔ. Ɔ kɛn da̱rä wä ti cɛ bi la safe kɛ Jubɛ kä cɛ bi la clear. Kɛ wä kɛn bä ni kɔ lar kɛ duɔrä kɛn ca go̱rä ba clear kɛn but kɛn ni ku kuɛ la clear kɛn ni. Ɛn wä ŋum lɔ rɔ Jubɛ kuɛ la clear kɛn ni wä Jubɛ. Cɛrɛ kɛ mac. Mi yira yɔr bɛ ja thilɛ ŋu thilɛ ŋu thilɛ mi la rɔ kɛ Jubɛ lakin Jubɛ cɛrɛ kɛ mac. Jɛ nan dee lar yɛn nɔnɔ ɛn wä Jubɛ mi yi ker kɛ rum waŋ la jɔlɛ guɛy in Jubɛ. Ɛ kɛl nɔnɔ. Kä ti kɔn in bia ŋa̱c kä ɣöö Jubɛ mi ker la jɔlɛ guɛy. Mɛ ti raan du kä Jubɛ kɛ ruɔ̱ŋ la guilɛ bä biɛ jiö ya ba mal. So at these 2 days, Jubɛ cɛ safe kɛ na diaal kä cɛ safe kɛ yɛn diaal. So jɛn dee lueen yɛ min dee jiön yɛ guɛcɛ. Sino da rɔw ti lɛt kɛ mɛr kɛ naath kɛ nɛnɛ yɛ tɛ duɔm kua clear jɛ. Mɛr kɛ naath kɛ ni wä dɔŋ dee wä tekɛ kɔɔt lakin ɛ kac. So mɛr kɛ naath kɛn. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. A jɛn gua̱a̱n dee lar yɛ min dee cop thin nɔnɔ min dee kuën yɛ. Dee jiön yɛ mɔlɛ isabdun. So Jubɛ lethɛ cakɛ ga̱a̱n duɔ̱p diaal ma duɔ̱p ti wä kä UN. Ma tekɛ ji̱ UN ti i̱ ben gɔaa bä. Ba gui̱i̱ni walɛ kä mä thilɛ ji̱ ɣän ti ben ka̱n kɛ thur ni ba kueŋ kɛ kac lɔrä. But banɛ jɛ gui̱i̱ni walɛ mɔ ba lar ji̱ ɣän mɛ ba bi luny ni jɛ ŋa̱r mɛ ca̱r kä bi gɔaa kä ma riɛk mɛ thi̱n jɛn thi̱n kä banɛ gui̱i̱ nɛn run. Kä ni walɛ mɛ. There is no gum now. I will go buy it, okay? A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛn ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔ kä Jubɛ yɛn ji̱ intelligent ti kɔn into IO intelligent. Lar dee bum kä ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɔ go̱r ɣöö bia waŋdun bia cuɛl piny ɛ gɔaa. Jɛn dee nuɔm ni yɛn ɔ. Yɛn ji̱ IO ti kɔn to ji̱ IO pany ti kɔn yɛn ɛ yɛn ji̱ IO intelligent, yɛn ji̱ security ni ti ŋa̱c cɛ. Palɛ politician, lar dee ni ji̱ IO ti kɔn to ji̱ intelligent. Palɛ politician la ni IO ti kɔn to ji̱ intelligent palɛ politician ni. Dee jiɔni yɛ yɛn, go̱rɛ jɛ wä bia wujun bia kueŋ kä mɛ lɛ rɔ kä Jubɛ mɔ loŋ wä kɛ tafasil gɔw. Cuɔrɛ jɛ jakä ŋar ni cɛ ŋar ni nuɔb ni yɛ mɛ. Tɛkɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ, but we don't know ni lɛ rɔɔdɛ loŋ wä. But ŋän takɛ little bit of information kä wä tɛkɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ. So jɛn ben ŋäraar kä ɣöö duɔ̱p ca kä ga̱ mɔ ga̱ kɛn duɔ̱p ɔ banɛ lɛ guic run. Kɛ banɛ guic yɔɔn walɛ. So yɛn kan telephone ni kun tanɛ kä line kä ɣöö guɛynɛ jɛ ɛŋu mɛ lɛ rɔ kä Jubɛ. A jɛn bɛ kä yɛn Jubɛ ti kɔn ti a Jubɛ jalun tiɛt jɛ. Ni ti kɔn te kä Jubɛ la ji̱ bi ri yuth kä Gumbɛ wi̱nɛ Gudele bi ri jiɛ Gudele wi̱nɛ Gumbɛ tiɛt jalun. Kɛ ɣöö thing are not really clear. Tiɛɛr jalun ni ti kɔn te kä Jubɛ.